Haino hai khungsa truck malkhung tei khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Chorilam petrol pump bwskango. Paithago sago dukhu manwino twlangjakha Bishalgarh bwkhasthe sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangsal sanja jorao TR01H 9779 marini khungsa bike malkhung tei TR061767 marini khungsa mal twijak truck malkhung naharlalai thutaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Chorilam petrol pump bwskango. Abohai lahar patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. একটা মালবাহী গাড়ি এবং বাইকের একটা গুরুতর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কোন জায়গা হয়েছে? খুব বেশি পরিমাণে ব্যথা হয়েছে। রোগীরা চরিলাম স্কুলের সামনে যে বিউসি আছে, ওইটার সামনে। এবার পেশেন্টটা কোনখানে পাঠানো হয়েছে? পেশেন্টে বিশালগড় পাঠানো হয়েছে, বিশালগড় থানার, বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি দিয়েছে। ফায়ার সার্ভিস কি সঠিক সময় এসে খবর পেয়ে? ফায়ার সার্ভিস ঠিক সময় আয় করছে। পেশেন্ট কিরকম অবস্থা দেখছেন? পেশেন্ট একটু গুরুতর অবস্থায় আছে, মুখ দিয়ে পুরো রক্ত বেরোতেছে। ভালো করে নাম টাম জানা গেছে নি? নাম টাম জানা গেছে নি? না, নাম জানা গেছে না, পেশেন্ট সেন্সলেস অবস্থায় আছে। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manaino Bishalgarh bwkhakse sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.